buaya yang sedang berenang dengan kepanjangan sekitar 3 meter di dekat lokasi penyelaman. Nah, kalau kita lihat ada sungai di sini, jadi ada hutan ini. Jadi buayanya kemungkinan besar berada di sekitar sini, sedang berenang tadi itu. Nah, cuman ini menandakan saja bahwa kawasan ini memang kawasan yang rawan karena terdapat buaya di sekitar sini. Dan drone tadi itu bisa menangkap, mengambil gambar, dan buayanya berenang di sekitar sini tadi, di depan kumpulan tim penyelamat tadi. Dan ini teman-teman atau masyarakat sini yang sedang melakukan upaya penyelaman. Ada 3 perahu motor yang dilibatkan dalam upaya penyelaman ini. Kondisi cuaca amin cukup kencang sekarang ini. Kalau kita lihat ada gelombang, dan ini tim Basarnas yang baru saja tiba di Detik-Detik, dan nampaknya tidak membawa informasi tentang penemuan ini. Air sekarang surut karena kalau kita lihat pergerakan sampah itu mengarah ke lautan. Jadi teman-teman dari Basarnas, sekali lagi hari ini sampai sore nanti merupakan hari terakhir pencarian Denny yang mengalami musibah tenggelam sejak Sabtu 2 April 2022 di kawasan Sungai Pawan di sekitar antara jembatan Pawan 2 dengan PLTU pembangkit listrik tenaga diesel Sukaharja, Kabupaten Ketapang. Teman-teman dari Basarnas nampaknya sampai ke muara tadi, karena mereka datang dari arah muara tadi. Kembali ke base camp, teman-teman dari Basarnas kembali akan menyusuri sungai untuk melakukan pencarian dan melakukan penjemputan beberapa orang. Kalau mereka tadi datang berempat, nah sekarang ada 7 penumpang di speedboat ini yang akan melakukan pencarian.